bit. Nah, kalau ada kasih. Negara tuan mungkin. Oh. Jaksa, lanang jaksa. Nah, sebelah di lapor jaksa. Oh. Kéné, jani, Luh Ayu, Son. Berarti apa? Oh. Beli, beli bagus. Ya, langsung beli bagus. Dados tiang mabeli agung. Ada beli agung. Ini demen saja ya. Wah, beli agung, beli agung. Kita masih lestari. Tadi mau beli bagus. Hah? Mau beli agung. Kakak dia mau beli cenik. Aduh. Jaksa, pelaibang. Ah, ngajak ke pokok lemah. Yang ada kemudian makan, ngiring. Jam. Kemudian tadi. Siap. Jalan. Aduh. Masih, masih, Bang, tahu. Pakai jalan. Dayang cingakin. Inunian titiang naler, miragiang wénten rasane anak jerit-jerit istri. Anak istri gelur-gelur. Inggih. Semalihan, Bu. Wih. Cingakin, Bu, cingakin. Duh Agung tetamanan duwene lesah puniki. Napi minab puniki? Pisan sane inunian, Duh Agung. Sane mangkin makasami benyah. Yen ikayang wénten banteng leb nenten. Cingakin, cingakin, Duh. Inayang cingakin, Duh. Paman. Yén kéné té kawéntenan pamané. Dek-dek lidek. Benyah lating. Sinah, sinah suba ada jelema jorat maka ada bisa kasih. Nah, pastika sampun titiang, titiang. Yayu sing ada di pasraman. Dija nyen Yayu jani. Minab punika sane minab gelur-gelur puniki minab Gusti Ayu. Mirip tuh bener. Ada apa istri gelur-gelur? Iya, iya, betul. Tak kenal dengan yang si minab, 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 minab. Mau minta putra titiang. Lungsur pangampura titiang, titiang Resi. Titiang kiri para kakang yang sareng kali. Adi kedropon titiang. Titiang mirengang suara anak no gulur-gulur tulung-tulung. Saha tetamanan duene dek-dek lidek samian. Napi titiang Resi pawikan niki. Iya, ayu ring dija sane mangkin titiang Resi. Aduh. Duh Agung Putra. Tuh kadi kene ngusak-asik, nyen bani ngusak-asik tetamane. Tuh, ni gelor-gelor tuh, tuh suarane Duh Agung Putri. Itu maksudnya titiang tangkil ini titiang Resi. Ring dija mangkin Yayu. Titiang Resi. Meh, Dewa Ratu, dija jani cening ayu. Oh, ini kene yang tuh, Duh Agung Putra. Yen manahang titiang pikayun Duh Agung Putra, tresna ring kawentenan Gusti Ayu, punika taler Gusti Ayu. Manah titiang, manah titiang tresna ring titiang Duh Agung Putra, sane mangkin pinih becik. Cinayang Duh Agung Putra. Drekdek pamargin dija ya mangkin. Oh, Gusti Ayu, mangda sida wali mriki ring pasraman kadi jati mula punika. Inggih, Ida Hyang Resi. Bangayang titiang sareng paman-paman titiang. Titiang pacang ngruruh Yayu, pacang ngedut Yayu. Bangayang mangkin Ida Hyang Resi. Ngwaliang pasraman. Nah, pang sing kasep, pang sing kasep dong. Margi, margi, margi. Sakadi punika Ida Hyang Resi, ngiring mangkin titiang. Drekdek ring dija ya puniki durak bakal. Pang sing engel joh ya. Nggih. Jalan ini. Gelisir, gelisir. sisin titiang. Demikian, Paman. Sapangrauh titiang wantah katitah ring ajin Palungguh Cokor I Déwa. Men kéngkén titah aja gelah. Ida nitahang sikian titiang. Mangdané Palungguh Ratu mawali ka purian. Riantuk putran ajin Palungguh Cokor I Déwa sungkan rahat ngamé-ngamé Palungguh Cokor I Déwa. Tapi nyén menang. Oh, ini Beli Agung, Paman. Ané lakar ajak gelah, Paman. Milu mesin, Paman, ajak gelah. Sampun, Abi. Kéngkén, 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 Paman. Atur pamané mara, ya aji ngenikain gelah apang mawali ka Kertanegara gitu. Patut. Kéné, kéné nyén, Paman. Nggih. Duaning gelah nu madan aséwaka guru dini ring Ida Hyang Resi. Ada pangendikan Ida Hyang Resi. Ngenikain gelah apang ngetut okan Ida Yayu. Sing ada jadi di pasraman. Maka cihna bakti ring Ida Hyang Guru. Gelah jani lakar ngetut uri Yayu. Gelah sing lakar mawali. Mangkin, mangkin dumun Ratu Luhur. Sané encén jaga utamayang Palungguh Cokor I Déwa. Wénten raris ajin Palungguh Cokor I Déwa, sungkan rahat, tamis-tamis Ida Lebang. Né mangkin mabuat I Ratu ring panabéan. Ring dija genah pangubakti atuang I Ratu ring leluhur yén sampun. Nén, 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 manut Paman. Cukup japitu ya, Ida ya aji mengah kapining gelah. Depang gelah né lakar nampi nén mengah itu. Cukup gelah sing lakar mawali ka purian. Beli Agung. Titiang sampun sané jaga Beli Agung. Ngiring mantuk ka purian. Paman, kéngkén, Paman. Mangkin, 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 nuwun Gusti Patih niki jeg mabiayuan ten jeg karuan-karuan. Yakti sapunika nika. Meneng, meneng, Si Ayu. Kéné to, Paman. Inggih. Ngudiang ipidan I Patih Agung taén ngaé-ngaé. Bani nyatua tawah-tawah. Yén sing ulian bakti Patih Agung. Yén sapunika Palungguh Cokor I Déwa. Ratu Déwagung Istri. Mangda nénten nirton I Ratu. Kabéh ring I Patih Agung. Beh. Kincit karyané niki. Nah, tuh, Paman, jadi Paman tuh ngelah tugas kéngkén carané pang Beli Agung nyak aja lah. Bangayang titiang. Jaga lisin. Patih. Meneng, Ratu. Dah paling tu. Bang tawanga. Paman. Oh. Pesan dulu gelah, Paman. Pada Dwagung, cara kebet-kebet anak belekan. Cara tabrak sepur asané. Waduh, Déwa Ratu. Beh, titiang ngaroya-royakan hati minangka. Mamitang malugra titiang Ratu Dwagung Putra. Tong ada Paman Agung. Saking nuni. Beli tuni. Wah, saking munyah titiang. Adi sing matur aja kita. Meneng kéngkén, Paman. Nunian Ratu jaga ngetut sapamargan titah napi Palungguh Cokor I Déwa. Jaga mamargi. Yén orang kéto, sing ada gelah. Cuman jadi Paman yang main, yang main. Saget tuh, Mas. Saget, Mas. Nika sampun Rain Cokor I Déwa. Rain Cokor I Déwa nika. Inggih. Adi sing orang Paman uli tuni mun sing jegég. Wonten Ratu Dwagung napi atur titiang. Mené mangkin sampun napi kayun Ratu wénten arsa. Isi mengakon sampun napi Paman. Arsa ya Ratu. Arsa pesan bes di mana teh jegég nih. Bangkiang rengkang, rengkiang. Wantah sapunika. Ya. Galah katur. Juang gelah nih jadi kan? Ya katur. Iya, si Patih yang benar. Terus. Niki sampun, niki sampun. Gusti Ayu, mangkin kalah Gusti Ayu mangkin. Paman duéné jaga nyantosang. Durusang. Paman. Nggih, durus. Ayo. Lek-lekan ya, Paman. Gendingan, gendingan, gendingan. Oh, apang sumringahang buin, pang bungahang buin, pesuang kedongan buin magending menjebok. Wih, nah, jadi lahang. Ya, udah lah gendingan. Déwa Ratu jegégné. Kantun lek-lekan niki yakti. Becik niki usulnipun. Becikan. Gending anggén antuk. Yén nénten malih jebos mempan antuk gending, siosan lagi malih. Ipun minab luwih. Yén balin yang langsing kadi nih, langsing. Lho, sedang gending. Meh, tahu, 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 tahu. Saking kalian. Apa geni ya? Nén malu inget-ingetan. Kadén cuyan morain. Oh, betul. Nah, jani, jani. Enggalang makelo sajan. Sajan magending nih. Ngalah kecil dagang beli. Rambut hitam berkembang. Coba dia, coba dia. Ya. Yakin. Terus, terus, terus. Lagasang Dwagung, lagasang jegenan niki jegenan. Sapunapi Beli Agung? Ayo, Jegég. Dia cuma kelu-kelu, Ben. Jalan jani ka purian jeg antenang gelah. Inggih, Beli. Ngiring, ngiring, Beli. Sampun malih sesuai, Paman Agung. Nah, sapunapi? Suba nganten, Paman. Sampun gending. Wow. Inggih, wadah terus, terus, terus. Nah, lancar, Bang. Lancar, ayo. Ngiring, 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 bisa, bisa. Ibu Agung, sampun polih anak bagus. Sampun polih anak bagus, Ibu, niki Ibu Agung. Ada karya pajalan di déwané, neng lega lagi. Sing pocol Ibu Parastiti di puri, pang sing Sing bagus. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung. Prasida Agung malih rauh ka jagat Mataram Pura, Ratu, sampun prasida. Sing pocol anaké buka gelah mekelin paman kawisésan. Né jani prasida ban paman nyebukang putrin gelah. Katekane ngecening bagus di Kertanegara. Bekas cening bagus. Dewi Dewa Semanang saya. Sing nyandang kuwi ni Dewa melipetan kemu ke penegara ni Dewa ni nongos Dewa dini. Terusin ibu. Titiang kembali. Titiang sampun duwé ati jegég, kepek, kepek, kepek. Kantenang titiang Ibu. Wih, né suba sing dadi adéngang lamun anak suba kéné. Mirip kawisésan pamané né, suba jak. Wah. Patut. Sapa sira ké? Punika wantah Ratu Déwa Agung Lingsir pamekas. Mangkin-mangkin sapunapi aku? Paman Agung kéto masih Paman Agung saja. Jani lautang dabdabang pawiwahan putra-putrin gelah. Makadarma jani suba lakar pajangkepang gelah. Lah nyantosang di puri. Kerabang tekén para panjaké pang prasida ngayah dini. Yén aku da lakar ngadaang walén. Lautang adaang topéng wayang apa ja seluruh pang idang ampulan pitung dina. Sampun sami tunasang. Nyadi titiang mayang, titiang mangkin jagi makerap ring jaran jaduné ring rakyat-rakyat ini. Ring panjak sami-sami. Sing bagus gitu masih. Ayo. Mana bangké Ibu? Jani Ibu lakar ngepuriang, lautang Sedéwa. Terus, terus, terus. Oh, adén beli cai, sing tau. Jani suba kapianel mataum purané. Lakar ngwawa né madan jagat kerta negara. Rasa bahagia. Dadi adin beli, beli suba nyalanang. Nah, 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 pang sing lepas gitu. Eh, jana dua, dabdabang patut kéngkén karyané dini pang ja. Buka pangandikan anaké lingsir Déwa Agung. Pang ja angob panjaké. Ayo, meriah, meriah, meriah. Urusan meriah titiang sampun jagi nabang. Benar, benar, benar di aduh. Kalau emas banget. Yang ngenén Déwa Agung Putri, Déwa Agung Putri, jeg jegég, jeg bagus. Déwa Ratu. Ya, jeg banding rasukan nih, banding anu. Kénkén jani persiapan nih, suba. Musik. Siap. Makan makanan makanya. Siap. Nah, amun kéto lakar kerabang jani ka pajak. Para semeton sareng sami ring mataum pura ring Kerta Negara sareng sami ngiring ngrauhin jagi wénten pawiwahan masal. Jagi kawéntenang sangat meriah, ngiring rauhin. Asasih pitung rahina acarané, sami gratis, ajeng-ajengan gratis, kantos ongkos mantuk jagi polih. Langgeng. Suba selantang peteng, selantang lemah majalan. Adané dini di tengah alas. Sing ada macelapatan jelema lakar takutin. Yén dija ada pasraman dini. Tuh. Jalan jani jeg ngeduluang, ngeduluang dini. I déwék lakar majalan. Duh. Jero, jero anak lingsir. Selantang peteng, selantang lemah tiang mamargi. Adané di tengah alas lantas tiang nepukin jero anak lingsir. Sira, sira puniki jeroné. Tiang puniki saking ngrereh pasraman, kinucap pasraman Taru Tanjung. Sira, sira puniki jeroné. Jero? Sing ada lén gelah suba néné mapesengan Resi Darma Kerti. Ané nuénang dini di pasraman Taru Tanjung. Yén dadi pun tiang nawang. Sapa sira jeroné? Napi tetujon jeroné rauh sakadi mangkin? Duh. Inggih Ida Resi sané dahating utama, pikanten saking prawesan Palungguh Ida Resi sakadi mangkin. Puniki kawéntenan tiang boya wénten tios. Tiang wantah pangabih Ida Dwagung Lingsir saking Panegara Kertanegara, rauh raris tiang mriki masusupan ka telenging wana, wantah ngetut wuri pamargin Ida Dwagung Putra. Kukuh riantuk Ida Dwagung Prabu Kertanegara, minab-minab wénten Ida mapelajahan iriki. Mula sangkaning pituduh Hyang Widi, dong paman nenenan. Niki paman. Pang paman nawang tatas. Jani gelah lakar nguningayang déwék nyan kasujatiané gelah. Gelah sing ya delen. Pangabih ring puri Ratna Negara. Aduh, Déwa Ratu. Yakti, yakti sapinaluya puniki wantah pangenaning Widi. Sida raris titiang pambuh sareng belin titiangé duké riyin dados pangabih irika ring jagat. Sané sampun prasida kakasorang antuk Prabu Mataum, Déwa Ratu, anak lingsir, inggih. Wénten raris kantenang titiang benyah puniki. Udianan jeroné napi-napi minab wénten. Nah, kéné, Paman. Sing ada lén. Yén satuangé maluan, duk Raja Mataumé ngrejek ngéko daya di dini. Ratna Negara gelah subané nyelametang. I Gusti Ayu duk nualik. Jani lantas rauh kanti dini di pasraman gelah subané ngiringang. Tuh ni tuléné uwuk ni kadi satuan pamané, tetamanan uwuk ni kéné. Di subané kéto Gusti Ayu minab adané mandung malaibang. Mawanan lantas Ida Dwagung Putra rauh mriki nunas ajah-ajah. Riantukan Dwagung Putra wénten rasa kapitresna. Tekénan I Gusti Ayu kéto masih Gusti Ayu. Mawanan bapa nitang, ngentain, ngaturin Ida Manda Nretek pamarginé kija ya pajalan. Pang sida yané Gusti Ayu rauh dini ka pasraman kadi jati mula kéto. Inggih. Tuh. Yané wantah sapunika mangkin napi-napi wénten pikamkam saking Palungguh Resi. Duaning wénten kamanahan suka ring I Anom. Ipun I Agung makepras mapamit saking panangkilan irika ring jagat Kertanegara. Minabang Ida Dwagung Putra keni wiwéka taler putrin Palungguh Ratu sinah kapandung kaplaibang mrika ka Mataum Pura. Ngiring, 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 ngiring. Ora risang, nah sing gelisin. Apa sing kasép sing kéto, lang jani kadang. Kéto né makadadua, lama teken baru, ngijeng ini di pasraman. Bapa, ajak paman anak kan, jani majalan kamu. Nah, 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 nah.